llwglyd yma a dyma Minecraft. Dwi'm yn gwybod faint fi. Dwi wedi cychwyn colli cawn. Mae ci, ci dewin dwl fi yn fanna. Ac wan dwi jyst mynd i fynd i tŷ fi um, i gysgu. Achos na fy ci i llwyfo i lladd um, rhyw fath o sbidar dwi'n meddwl o fo. Dwi'n mynd sicr iawn yn i bai. Gweld os dwi'n gallu ni bwa saif. Gweld yn do. Yn do. Sut dwi'n mynd i ni hwnna? Briga ag dwi'n yn plu. Felly mae'n meddwl rhedeg. Aw! Bach i weld hynna! Waw! Oedd hwnna mor fawr. Efo ffrwydiad yna mor anferth. Neth o chwythu fyny fy DA. Wow. Waw. Wawi, wawi, wawi. Oedd hwnna mor... O, dwi'm yn gwybod, fel, oedd hwnna mor fawr. O, oedd hwnna mor anfer. Fy ffrwydiad. Mae fe fa mor peth mwyaf mawr dwi erioed di gweld. Waw, i, waw, i, waw. O, oedd hwnna mor... Oedd hwnna... Mm, mm. Come on, ci, come on. Ti'n mynd i fynd i fi, ti'n mynd i fynd i fi, ti'n mynd i fynd i fi. O, ffew. Mae ci fi ar bob fi. Um, waw. Waw, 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 waw. Ydy dau gi fi. Ydy dewin dwl yma? Fy picau diamond yn fanna. Um, waw. Waw, dwi'n meddwl na torri coed efo fy wneud yn rhan fwy o'r fideo yma. Fideo! Fatha mae rhai pobl yn dweud, fideo! Dwi jyst mynd i neud o! Parkour! Parkour! No. Dwi jyst mynd i... Dwi jyst... I fe ddisgyn yn dŵr os dwi'n gywir. A wedyn na i jyst helpu ti fe chydig. Dwi'n neud hyn achos mae hynna'n eitha smart. So ni bai ddim mor smart o hynna. Yn ddim yn neud sens. Fwrnes ydy rhywbeth dwi heb wneud eto. Wii! Wii! Hop, hop, hop. Come on, Minecraft. Cyflym wan. Cyflym wan. Minecraft bach. Cyflym wan Minecraft. Ti'n man am bod rhy slow chdi. Stay. Ti jyst yn mynd i roi rhain yn fama i wneud o'n mwy smart. Minecraft bach. Mae hwnna ddim yn matcho. Felly, jyst mynd i roi hwn yn fama. Ddim yn sicr yn dda iawn o'n i bai, na i neud o. La li la li la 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 la. Iawn, dwi be na heddiw. Be na Be na i fama. Dwi'n mynd i malu hwn. Dwi'n mynd i roi hwn fama. Dwi jyst mynd i... Dwi jyst mynd i neu. Iawn. Faint o amser? Faint o amser sydd wedi bod yn y fideo yma? Dwi'm yn gwybod. Ella bod yna bedwar munud. rhywbeth eiliad neu rhywbeth. Ie, 4 munud neu rhywbeth. Rhywbeth fatha 5 munud neu 5 munud fydd fideos fi o hyn ymlaen. O, 5 munud. O, bydd o 6 munud, ia. Ia, ia, 6 munud. 6 munud bob un fideo, fideo bob un, 6 munud, 6 munud bob un fideo, fideo bob un 6 munud, 6 munud, fideo, fideo, 6 munud, 6 munud, ia. Gaja! Ba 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 ra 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 ba ra. Ia! O. Ti. Bwyd. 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 Chdi. Bwyd. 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 Chdi licio fe. Diolch, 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 gi. Diolch, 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 diolch. Diolch, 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 diolch. Chdi. Sorry. Diolch gi. Diolch gi am gymryd bwyd fi. Dyna pam ni'n dweud diolch. Ci, wyt ti'n mynd i gymryd mwy? Ia, gei di fwy. Yay! Diolch gi am gymryd bwyd! Ia, ia, ia! Mae TV yn rubbish. Rubbish. Rubbillo. Na i fita hwn. So dwi wedi bod yn hogyn drwg. Dwi'n trio bita fo'n i bag. Dwi'n llawn. Hmm. Aca, paca. Os da chi'n gwybod lle mae bwlan? Ydy hwn y peth a pren yma? Ydy hwn, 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 illa, hwn, hwn, hwn. Ydy ni ar fwysg diamwnt? Ar y funud, yndw, ydy'r ateb cywir. Yndw, dwi'n gallu Diamond. Da iawn, llew llwglyd. Da iawn, llew llwglyd. Da iawn. Sori, nath yr... Um, sori, yn fanna nath yr microffon ysgwyd. Yn fanna dwi jyst mynd i wneud Mynd i dorri'r coeden. Siaca, siabaga. Dych chi eisiau ni ti coedan? Ia. Heddiw, dwi'n mynd i adeiladu. Trwy gweddill Minecraft fi, fi siŵr o fod yn adeiladu. Lle mae ail fi? Dwi'n meddwl na fo ail fi farw. Dwi'n meddwl na fo. Fi'n crio os fydd ci fi marw. Di marw. Dwi'n gorfod gweld yn y fideo eto pan dwi'n gwatcha fo. O na, ydy ci fi di marw? Ydy ci fi actually wedi marw? Dwi wedi gweld fo'n un ffael gi. Dwi'n meddwl fod Dewin Dwl di marw. Sorry bawb, yn y beth dwi'n meddwl fod fod gi di marw. Ond gi di marw, o'n i gymaint fe mi eisiau Dewin Dwl marw. Mae di marw. Sniffia. Dewin Dwl di marw. Ie, mwyn chdi di fy gi i. Wan, dwi'n mynd i trio nhw arfer efo dim dewin dwl. Dim dewin dwl o gwmpas. Ddim yn deg. Neu ella fod ydyn ni eisiau jyst wneud ei eistedd lawr. Wel, na i chwilio am hynna off y fideo. Dwi'n mynd i jyst mynd fel yma. Lle mae... Mae Dewin dod i marw. Dwi'n mor drist. Mae Dewin dod i marw. Newid enw i fo, mae di marw. days. Sad days. Dwi'n mynd i fynd i ffeindio Dewin Dol. O'n i wrthi'n adeiladu tŷ fy gwnau. Wrthi mynd i heddiw, dyna beth ni'n mynd i wneud efo chi heddiw. Adeiladu tŷ fy gwnau. Mae Dewin Dol di marw. Yn fideo yma, un o fideos olaf fi, sori, ond i bai un o fideos olaf fideo. Mae Dewi'n dwl di marw. Dwi jyst yn switio i hwn. Jyst yna. Dwi jyst yna. Dwi di arfer efo dim dewin dwl. Bygu. Rhaid i marw. Ond mae cig cyntaf fi di marw, dwi'n meddwl, ond jyst gobeithio fod y ddim di marw. Pawb i codi gobeithion ar gyfer y fideo nesa, fod ni'n ffeindio Dewi'n dwl. Dwi'n meddwl na heddiw neu gorffen y fideo efo Dewi'n dwl di marw.